Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмӕй фылдӕр бӕрӕгбӕттӕ афӕдзы мидӕг никӕцы адӕммӕ разындзӕн. Кӕнгӕ та сӕ уымӕн кодтой ӕмӕ зыдтой, ацы дуне афтид кӕй нӕу, кӕй дзы ис алыхуызон тыхтӕ, кӕй уыны нӕ алы къахдзӕф дӕр Хуыцау, кӕй дарынц сӕ хъус нӕ зӕххон цардмӕ, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ ирон адӕм цардысты ӕппӕт хуыцауысконд дунейӕн кад кӕнын зонгӕйӕ, йӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбаргӕйӕ, уӕларвон сыгъдӕг тыхтӕн лӕггад кӕнгӕйӕ. Нӕ рагон фыдӕлтӕ зыдтой, кӕй ис афӕдзы мидӕг хицӕн бонтӕ, адӕймаджы куывдтӕн дунейы фарн хуыздӕр арфӕ кӕд ракӕны, ӕмӕ уыдон хуыдтой бӕрӕгбонтӕ, ӕмӕ сын хорз ӕмбӕрстой сӕ ахадындзинад ӕмӕ арф мидис. Уымӕ гӕсгӕ алы бӕрӕгбонӕн дӕр кодтой стыр аргъ, бӕстон ӕмӕ зӕрдиагӕй йӕм сӕхи цӕттӕ кодтой ӕмӕ дзы архайдтой. Бӕрӕгбӕтты нымад ирон адӕмӕн цыди бонтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ къуыригӕйттӕй. Кӕд абон Ног азы бӕрӕгбон дунейы ӕппӕт адӕмтимӕ мах дӕр бӕрӕг кӕнӕм 35 декабры, куыд афӕдзы райдайӕн, афтӕ, уӕддӕр ма ирон адӕмӕн фыдӕлтӕй баззадысты Ног азы тыххӕй сӕрмагонд кувӕн бонтӕ, Цыппурс ӕмӕ Ногбоны бӕрӕгбӕттӕ. Нымадтой та сӕ афтӕ. Джоргуыбайы Лӕгтыдзуары къуыри-иу куы фӕци, уӕд-иу уыцы бонӕй банымадтой 40 боны, уыцы рӕстӕг дардтой ком алчи йӕ мӕрдты номыл. Уый фӕстӕ-иу цыппӕрӕмы уыд Цыппурсы бӕрӕгбон. Уыцы бонӕй-иу къуыри куы рацыд, уӕд та иннӕ цыппӕрӕмы бӕрӕг кодтой Ногбоны кадджын бӕрӕгбон. Ног азы къӕсӕрыл-иу алчидӕр бӕллыд ног хӕрзтӕ, ног амӕндтӕм, удты ӕнӕниз, сӕрты сӕрӕгас, тыллӕджы ӕрзад, фосы бирӕ ӕмӕ ӕрдзон хӕрзтӕм. Иудзырдӕй адӕмы бӕллицтӕн Хуыцау дӕр арӕнтӕ никуы ардта. Ахӕм уагыл архайгӕйӕ ирон фӕрнджын бинонтӕ-иу фыццаджыдӕр бацархайдтой сӕ кувинӕгтӕ куыд хуыздӕр, куыд арӕхстджындӕрӕй бацӕттӕ кӕнын. Ног азы кувинӕгтӕй ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕмӕ кадджындӕрыл нымад уыд ӕртхурон, хурынгӕс, аив чъирифыст егъау гуыдын. Хӕдзары ӕфсин-иу балӕууыд ӕртхуроны хыссӕ кӕнынмӕ. Иннӕ сылгоймӕгтӕ цӕттӕ кодтой йӕ дзаджджинаг. Ӕртхуроны номыл-иу сӕрды сойджын фысы ӕхсырӕй скодтой цыхт. Хӕндыджы йӕ цӕхдоны сывӕрдтой ӕмӕ-иу ӕй ног бонмӕ систой, хъарм донӕй цӕхсадтой ӕмӕ насхафӕнӕй ныххафтой. Бафтыдтой-иу ӕм нартхоры ссадӕй фых цымгӕ ӕмӕ алы ӕфтиӕгтӕ: стад фиу, ӕхсӕртӕ, цъамалӕджы ӕппытӕ, ӕвзист ӕхца, битъынайы сыфтӕ, сыгъдӕг хъӕмпы ӕмӕ къуымбилы хӕлттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ногбоны кувинӕгты арӕзты цинӕй уӕлдай хайджындӕр уыдысты сывӕллӕттӕ. Фӕлвӕрдтой адӕймӕгты, фосы ӕмӕ уыдоны ӕнгӕс сырдты, сычъиты, дзӕбидырты ӕмӕ алы ӕндӕр хуызтӕ хыссӕйӕ аразыныл. Цас фылдӕр уыдаиккой уыдон, уыйас фылдӕр хӕрзтӕ ӕмӕ бӕркӕдтӕ радтаид Ног азы Хуыцау. Уыцы рӕстӕджы ма бӕрӕгбоны фынгмӕ фыхтой цыхтӕй ӕмӕ ӕхсыры сӕртӕй дзыкка, Цӕттӕ кодтой зӕрна, нартхор ӕмӕ хъӕдурӕй, кодтой уӕлкъӕдзыкка ӕмӕ ӕндӕр дзаджджын хӕринӕгтӕ. Абон кӕд рӕстӕг бирӕ ивддзинӕдтӕ рхаста нӕ цардмӕ, уӕддӕр ирон адӕмӕй нӕ ферох Ногбоны сӕйраг кувинаг ӕртхурон. Махӕй абон, чи зоны, афтӕ раст нал сараздзыстӕм, нӕ фыдӕлтӕ, нӕ мадӕлтӕ куыд кодтой, фӕлӕ нӕм рӕстӕджы сӕрты, ӕнусты сӕр, ӕнусы сӕрты нӕм куыд ӕрхӕццӕ и ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕ равдисдзыстӕм. Райстой-иу фиу, фиутӕ-иу ӕвӕрдтой Джоргуыбайы фӕстӕ-иу кусарт алы хӕдзары дӕр уыдис, ӕмӕ-иу уыцы фиу цары рцауыгътой, уӕдӕ, зӕгъгӕ, ногбон ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ ӕртхуроны бавӕрдзыстӕм, зӕгъгӕ. Райстой-иу сойджын цыхт, йӕ сӕртӕ йын-иу нӕ систой, афтӕмӕй. Йер куыд федтат, афтӕмӕй ныцъцъӕл кодтой ӕмӕ йӕ фиу сӕртыл бафтыдтой. Алчи, куыд ӕй загътон, афтӕ куыд цымыдисагдӕр уыдис ӕмӕ куыд чи куыд бӕркадджындӕр фӕндыди, афтӕ архайдта. Чи дзы битъына ӕфтыдта, хус битъына, чи дзы мӕнӕугагатӕ ӕфтыдта, мӕнӕ ӕхсӕртӕ, мах дӕр дзы абон ӕфтауӕм, хъӕдындз дзы фтауӕм, хъӕдындз, мӕнӕ алыхуызон цъӕх кӕрдӕджытӕ, цӕмӕй нын адджындӕр рауайа нартхурон, уый тыххӕй. Абази-иу къуыри раздӕр райстой ӕмӕ йӕ къонайы пец кӕм сыгъдис ӕмӕ хӕринаг кӕм кодтой, ёй цур-иу ныууагътой, зӕгъгӕ йӕм тӕвд хӕццӕ кӕна, хӕринаджы тӕвд дӕр ӕмӕ арты тӕвд дӕр. Уый кодтой уымӕн, ӕмӕ абазийӕн йӕ адӕмы къухты мидӕг вӕййы, чъизи вӕййы, ӕмӕ цӕмӕй цыдӕриддӕр ыл чъизи ӕмӕ ӕнаккагдзинад уыдис, уыдон цӕмӕй басудзой, уый тыххӕй йӕ къуыри мидӕг йом ныууагътой. Уый фӕстӕ йе фсин райста, ныхсадта йӕ, арахъхъагӕй йӕ ныссӕрфта ӕмӕ йӕ мӕнӕ йе ртхуроны ныввӕрдта. Нымад уыдис афтӕ, уыцы абази кӕм ӕрхаудзӕни, зӕгъгӕ, уый афӕдзы мидӕг бинонты астӕу нымад уыди амондджындӕр. Ӕмӕ-иу чызджытӕ загътой, чи зоны ма базимӕ мӕ куы рхауа, уӕд ацы аз фӕкуырдуаты уыдзынӕн. Лӕппутӕ дӕр уӕдӕ цӕмӕдӕрты бӕллыдысты, алчидӕр сӕ хъуыдытӕ уыцы абазиимӕ бастой, цас ӕрцӕуа уый мидӕг, зӕгъгӕ. Алкӕй дӕр фӕндыдис, цӕмӕй йе ртхурон рӕсугъддӕр рауайа, ӕмӕ йыл-иу алыхуызон нывтӕ кодтой. Хыгъдгонд нывтӕ нымад уыдис ӕмӕ дзы хуры ныв равдисой, зӕгъгӕ. Сӕстой йӕ царвӕй, царв дӕр-иу хӕдзарӕфсин рагацау фӕззӕджы бацӕттӕ кодта. Ирон адӕмӕн тынг кадджын уыдис Ногбоны бӕрӕгбон, тынг кадджын уыдис ацы къӕбӕры хай Хуыцауы размӕ, тынг кад ын кодтой, тынг табуйаг ын кодтой ӕмӕ кастысты, зӕгъгӕ дзы сывӕллон дӕр зӕхмӕ ма рыппара, ӕмӕ-иу кӕстӕрты зӕххыл рабадын кодтой, сӕ къустӕ сын-иу сӕ хъӕбысы бакодтой, ӕмӕ кӕд кӕстӕр бынтон гыццыл у, уӕд ын-иу йӕ карст фӕкъаддӕр кодтой, цӕмӕй йӕ иууылдӕр бахӕра ӕмӕ дзы ма комдзаг дӕр ма ныууадза, мацы дзы ахауа, зӕгъгӕ. Нӕ басылтӕ дӕр сцӕттӕ сты, хуыссӕ-иу скодтой туаг хуыссӕйӕ, туаг ӕхсырӕй. Туаг ӕхсырӕй-иу сарӕзтой хуыссӕ, хъӕддых хуыссӕ, ӕмӕ йӕ фӕстӕ йӕ сӕр байсӕрстой мыдӕй, зӕгъгӕ, адджындӕр уа ӕмӕ рӕсугъддӕр уа, зӕгъгӕ. Ногбоны бӕрӕгбоны номыл-иу кувинӕгтӕ куы сцӕттӕ сты, уӕд сӕ фынгыл ӕвӕрдтой, сӕйраг бынат цы ахста ӕртхурон. Уый ӕвдыста, Хуыцау адӕмӕн цардхъомысӕн цы сӕйрагдӕр фӕрӕзтӕ радта, уыдон: хур, арт, хъарм. Ӕмӕ уымӕй кувгӕйӕ ирон адӕм Хуыцауӕй куырдтой, цӕмӕй уыцы царды хостӕ удгоймӕгтӕн ӕнусмӕ уой, хур ма баталынг уа, арт ма ахуысса. Ӕртхуроны дзаджджинаг та амыдта зӕххон алы бӕркӕдтӕм ӕмӕ амӕндтӕм. Бинонтӕ-иу бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны фынг, кувгӕ та йӕ кодтой ӕхсӕвы нӕ, фӕлӕ райсомӕй, цыппӕрӕмы, ногбоны. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, цы иунӕг кадджын Хуыцау, уӕдӕ дӕ хорзӕх ратт. Абон ног азы стӕм мӕ ног азы бон ралӕууыдис ӕмӕ ног аз хорз арфӕтӕ куыд ракӕна, дуне фарн ахӕм арфӕтӕ ракӕнӕд. Нӕ гыццыл Ирыстон ног азы бирӕ хорздзинӕдтӕ куыд фена, нӕ кӕстӕртӕ амонджын фӕндӕгтыл куыд цой, дуне фарн ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Хурыскӕсӕнӕй хурныгуылӕнмӕ бирӕ зӕдтӕ ис. Хетӕджы Уастырджи, Зывгъисы Уастырджи, Ныхасы Уастырджи, Уациллайы бонтӕ ма фӕлвӕрӕг дзӕбӕхӕй нӕ фӕллӕйттӕ дзӕбӕхӕй куыд хӕрӕм, ахӕм арфӕ нын Хуыцау ракӕнӕд. Ирыстоны фылдӕр чындзӕхсӕвтӕ куыд уа ног азы, чызгхаст, чызгырвыст, хъӕлдзӕгӕй нӕ низӕй нӕ бонтӕ куыд ӕрвита нӕ гыццыл Ирыстоны, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Нӕ хицаумӕ сӕрзӕд, Мады-Майрӕм, хурты хурзӕрин, абон ног аз у мӕ ног азы рӕсугъд хорздзинӕдтӕ бинонты куыд уа, ахӕм арфӕ Хуыцаумӕ хуыцаузӕдтӕ ракӕнӕд. Нӕ афӕдзы куысты авд авды бӕркӕдтӕ куыд уа, бинонтӕ рӕсугъдӕй куыд фӕцӕрой ӕмӕ сыл ногӕй фылдӕр куыд ӕфта, ахӕм арфӕ нын ракӕнут ног азы хорзӕх. Дард балцы нӕ чи, дард балцӕй чи цӕуы, уыдон та фӕстӕмӕ сӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл йӕ хӕдзарыл куы сӕмбӕлой, ахӕм арфӕ дӕр нын ракӕн, табу дӕхицӕн, донгарзгуым. Рабон ӕрдхорон хай зӕрдиагдӕр чи бахӕра, уыдон та Хуыцауы уӕлдай хӕрзтӕ ракӕнӕд, ӕмӕ сӕ алкӕй дӕр зӕрдиагӕй хай куыд фӕуа, ӕрдхорон хай. Дунейы фарн бинонти ахӕм мусульман майӕд. Ой, ӕртхурон, ӕртхурон, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Хурты хурон, ӕртхурон, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Фыдӕлты фарн уын ӕрхӕссӕд, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Зӕрин хур ӕмӕ арты зӕд, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Ӕртхуроны зӕрин чызг, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Чындзы цы бон ӕрцыди, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Гъе уыцы боны хӕрзамонд, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Сызгъӕрин хурау куы уыди, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Ногбон уыд арф мидисджын, хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕсугъд бӕрӕгбон. Ногбон ӕхсӕвӕй фылдӕр-иу, ӕвӕццӕгӕн, адӕм миты руарыныл афтӕ никуы бацин кодтой. Миты тъыфылтимӕ уӕлӕрвтӕй цыма фарны рухс цыди, ӕмӕ-иу арвы дуар дӕр байгом ис, афтӕ адӕмы уырныдта, Хуыцау ӕгас фидӕны азӕн дӕр хорзӕхтӕ кӕй фӕуары афӕдзы райдианы. Уыцы хсӕв дӕр ӕмӕ Цыппурсы бӕрӕгбоны дӕр уый ма хуыдтой Ногбонмӕ бахизӕны дуар. Алы хӕдзары раз сыгътой ӕртытӕ. Арты рухс, арты цӕхӕр хъуамӕ басыгътаиккой ивгъуыд азы фыдбылызтӕ ӕмӕ тӕригъӕдтӕ. Хӕйрӕг та дзырдтой, йӕ сӕрты бахизын нӕ фӕразы. Ногбоны ӕхсӕв-иу йӕ хуыссӕн раджы ничи бацагуырдта. Алы хӕдзары дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты арфӕгӕнджытӕ хӕдзаронтӕм. Се рбацыдмӕ-иу бацӕттӕ кодтой ӕгъдау, ӕртӕ кӕрдзыны, басылтӕ, бӕгӕны. Стыр Хуыцау, мӕнӕ нӕм цы уазджытӕ ӕрбацыди ног аз ходон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Стыр Хуыцау сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ бирӕ ног азты мӕнӕ ацы кӕртмӕ куы ахӕм арфӕ ракӕнӕд. табу йӕхицӕн ӕрбауа, йе та ма Ногбоны ӕхсӕв хӕдзаронты архайды сӕйраг нысан уыд хъӕлдзӕгдзинад. Уымӕ гӕсгӕ уыдон пайда кодтой алы ӕрымысӕггаг мӕнгцӕсгомджынты фӕзындтӕй, фысымты дисы чи бафтыдтаид ӕмӕ фӕхудын кодтаид, ахӕмтӕй. Фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕд фидӕн аз бинонтӕн ӕрхӕсдзӕн зӕрдӕрухсдзинад ӕмӕ амонд. Уыцы гъдау ис фадат бацархайын, ӕххӕст кӕнын абон дӕр. Ӕмӕ ма йӕм бафтауын ног нырыккон ахорӕнтӕ. Уымӕй нӕ ног боны бӕрӕгбон уыдзӕн ноджы рӕсугъддӕр, цытджындӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр. Абон дӕр йӕ уд ирон фарны комтӕфӕй дзаг кӕмӕн у, уыдон архайынц Ногбоны бӕрӕгбонӕн. Йӕ рагон рӕсугъд ӕмӕ арф мидисджын хуыз ногӕй скалын, цӕмӕй ирон адӕмы иудзинадӕн, фарн ӕмӕ амондӕн ахъазгӕнӕг уа. Ног азы ног арфӕ ракӕнӕд, ног азы хорзӕхӕй хайджын уӕд. Сисут скувӕм нӕ фидӕнӕн, базарӕм не знӕгты фыдӕнӕн, чи цӕмӕ бабӕллыд ссарӕгӕй, маст цух дзыллӕты арфӕтӕй, чи цӕмӕ бабӕллыд ссарӕгӕй, маст цух дзыллӕты арфӕтӕй.